Salut à tous, aujourd'hui nouvelle vidéo, nouveau vélo. Aujourd'hui on fait un test sur un vélo qui change un petit peu des autres tests, c'est-à-dire un vélo avec un moteur au pédalier. Et ce fameux vélo, le voici, il s'agit du Escute Nettuno Pro. Allez, on balance l'intro et après on enchaîne direct avec les caractéristiques. Alors pour commencer, pourquoi c'est un vélo qui change un petit peu des autres vélos que j'ai testés précédemment? Déjà premièrement parce que comme vous le voyez juste ici, il s'agit d'un vélo avec un moteur central au pédalier. Et de plus c'est un vélo qui est en 27,5 pouces et qui est avec des pneus standards en 2,3 qui changent des pneus fat bike des vélos que j'avais jusqu'ici. Donc qui dit moteur au pédalier dit assistance électrique vraiment beaucoup plus intéressante et beaucoup plus précise que sur un vélo avec un moteur arrière. Mais avant de m'étaler trop dans les caractéristiques du moteur, on va déjà présenter le vélo et ses caractéristiques dans une globalité. Donc ce Escute Nettuno Pro, c'est un vélo en 27,5 pouces avec des pneus de 2,3 pouces de large. C'est un vélo de type semi-rigide, c'est-à-dire qu'il n'a pas de suspension sous la selle, il a uniquement une suspension avant. Ce fameux moteur au pédalier, il s'agit d'un Bafang M410 alimenté par une batterie 36 volts de 14,5 ampères-heure. C'est un moteur qui délivre une puissance de 250 watts, donc tout à fait en adéquation avec la législation. J'en ai parlé de la batterie ici, j'ai juste oublié de dire qu'elle était amovible, j'ai pas pensé à prendre les clés, mais ici il y a un petit logement, vous insérez les clés et vous pouvez retirer la batterie comme vous le souhaitez. Au niveau de la suspension avant qu'on aperçoit, et on aperçoit également les freins à disque mécaniques, c'est des freins à câble avec des disques de 160 mm à l'avant et à l'arrière. Au niveau des passages de vitesse, donc à l'avant forcément avec un moteur au pédalier on a un seul et unique plateau. En revanche à l'arrière on est plutôt bien fourni, on dispose de 9 vitesses. Maintenant pour parler vitesse, donc ce Nettuno Pro il est limité à 25 km/h au même titre que la puissance qui est bridée à 250 watts, donc la vitesse de 25 km/h maxi c'est pour être en adéquation avec la législation qui limite à 25 km/h l'assistance électrique. Et pour ce qui est de l'autonomie, on est sur une autonomie annoncée de 90-100 km. C'est globalement ça, je ne l'ai pas utilisé encore pour vider la batterie vraiment totalement. Je suis à peu près à la moitié de la batterie, j'étais à peu près à 40-50 km en utilisation puissance 1 ou 2. Donc globalement, je pense que c'est ça, on est sur une autonomie de 90-100 km qui a l'air d'être assez cohérente. Et ensuite, pour ce qui est de la présentation du guidon, de la gauche vers la droite, nous avons des poignées en silicone qui sont vraiment super adhérentes. En plus, elles sont bridées avec 2 vis sur la poignée, ça risque pas de glisser. Juste à côté, nous avons le petit panneau de contrôle avec les différents boutons qui permettent d'interagir avec l'écran. On y reviendra tout de suite. Ici, nous avons le frein avant. Juste à côté, une petite sonnette mécanique. Et donc le fameux panneau de contrôle avec le bouton plus ou moins pour interagir avec le mode de puissance, plus élevé ou moins élevé. Ici pour allumer les lumières, ici le bouton power, on reste appuyé pour allumer le vélo. Voilà, ça s'allume. Et vous remarquez, le cadran il est vraiment super lisible. Là je suis vraiment en plein soleil, avoir forcément avec un écran principalement monochrome comme ça aide pas mal. Mais ouais, en tout cas c'est super lisible. Et le bouton info juste ici pour switcher entre les différentes informations affichées, que ce soit la vitesse moyenne, la distance parcourue depuis la session, etc., etc. Et vous remarquerez au passage que l'écran c'est un écran de la marque Bafang, donc qui est la même marque que le moteur, le M410. En fait c'est des produits qui sont vendus ensemble, hein. Le moteur est en général vendu avec l'écran, et sur la partie droite le dérailleur 9 vitesses, donc avec la poignée et la poignée de frein arrière. Et on aperçoit aussi juste à l'avant la lumière avant qui est bien sûr connectée. Là la lumière est allumée, donc on est vraiment en plein jour, en pleine luminosité, donc ça se voit à peine. En pleine nuit ça éclaire relativement bien. Nous avons également une lumière arrière qui est fournie avec. Malheureusement cette lumière n'est pas connectée. C'est une lumière à batterie qu'il faut allumer indépendamment du vélo, avec un seul mode de fonctionnement très basique, on-off. Mais c'est quand même bien parce qu'il y en a beaucoup qui ne vendent pas de lumière arrière quand ils n'ont pas de lumière connectée. Le vélo est également vendu avec des garde-boue. On l'aperçoit ici en blanc et noir, le garde-boue avant et le garde-boue arrière.
Et pour finir avec les caractéristiques sur ce Nettuno Pro, pour le poids on est sur un vélo qui a 25 kg et le prix est de 1999 € sur le site de Escute. Je mets le lien dans la description de la vidéo. Alors juste avant d'attaquer la partie fonctionnement du vélo pour voir un extrait vidéo pendant que je suis en train de l'utiliser, je vais vous parler brièvement du moteur, le Bafang M410. Donc c'est vraiment un moteur qui est exceptionnel. Niveau assistance électrique, c'est le meilleur vélo que j'ai eu jusqu'à présent. Après, j'ai eu principalement des vélos, voire uniquement des vélos à moteur arrière. Alors là, avoir un moteur central au pédalier, un moteur avec un capteur de couple. Donc l'assistance au pédalage est vraiment exceptionnelle. Vous pédalez, suivant la force que vous exercez sur les pédales, peu importe que vous soyez en vitesse 1 ou 9, je parle à l'arrière sur la cassette, et ça vous propulse de façon très linéaire, tout en pouvant régler cette puissance via le panneau, via l'écran, avec des puissances qui vont de 1 à 5. Et tout est vraiment super bien maîtrisé. Je vous dis ça maintenant parce que je pense pas que vous allez vous rendre compte de cette sensation pendant que je vous passe l'extrait vidéo. Allez, maintenant je vous emmène faire un tour avec ce Escute Nettuno Pro pour que vous voyez quand même un petit peu ce que ça donne en utilisation. Allez, à tout de suite. Allez, c'est parti, le vélo est allumé et on va faire une petite balade. Allez, maintenant je viens de me mettre en mode 5 et je me mets sur la petite vitesse. Là, il n'y a vraiment aucun problème, surtout en mode 5. C'est vraiment super la sensation de conduite. Allez, maintenant, on va passer à d'autres plans. Je vais arrêter de parler et je vais me filmer avec la perche. Voilà, de retour. Donc j'espère que la petite vidéo vous a plu. Vous avez vu, c'est vraiment un super vélo, super agréable à utiliser. Maintenant on va rentrer un petit peu plus dans le vif du sujet, à savoir ce que je pense vraiment de ce Escute Nettuno Pro. Donc les points positifs, les points négatifs et une petite conclusion sur ce produit. Donc on va commencer ces points positifs par l'aspect général du vélo, sa qualité de fabrication, d'assemblage. Le choix des matériaux, il n'y a aucun jeu, que ce soit dans la direction, dans le moteur, etc. Tout est vraiment bien fini, bien conçu, bien pensé. On voit ici par exemple que toute la partie câblage est intégrée au châssis, tout passe via ce trou ici pour arriver jusqu'au contrôleur qui doit se situer au niveau du moteur. Voici ici la partie moteur, on voit avec les câbles qui sortent pour aller dans la roue arrière, au niveau du dérailleur, du freinage, ainsi qu'au niveau du capteur qu'on aperçoit ici, le capteur qui permet de mesurer la vitesse. Le poids est vraiment super bien réparti. Le fait d'avoir le moteur au pédalier, ça aide encore plus parce que ça rabaisse forcément le centre de gravité. Donc ouais, niveau maniabilité, c'est vraiment le top. Et ensuite on revient sur le moteur pour le deuxième point positif, mais le Bafang M410 c'est vraiment un truc de fou avec son capteur de couple. Je suis super impressionné, le moindre effort que vous mettez dans les pédales, tout de suite le moteur s'enclenche et en fait vous avez quasiment pas le temps de finir votre effort sur le pédalier puisque direct ça capte et le moteur il balance instantanément. Il n'y a pas du tout d'effet de latence comme avec les moteurs roue arrière où vous pédalez, dès qu'il capte que vous pédalez, pof, il enclenche la vitesse maxi sur le mode que vous êtes. Par exemple, vous êtes en mode 2 avec un moteur roue arrière, il vous balance direct instantanément à 15-20 km/h. Il ne cherche pas à comprendre si vous appuyez fort ou pas sur les pédales. Que là, c'est vraiment totalement différent. Avec ce type de moteur, c'est vraiment en fonction de la force que vous exercez sur les pédales que l'assistance électrique vous aide. Donc énorme bon point pour ce Bafang M410 pour l'assistance électrique. Et ensuite j'ai mis en point positif l'ergonomie générale du vélo. Donc je l'aime beaucoup ce Nettuno Pro parce que c'est un vélo qui est vraiment très ergonomique, très pratique. Vous avez partout des petits détails comme les poignées en silicone ici qui accrochent vraiment super bien, le petit revêtement sur la poignée de frein qui permet de pas déraper. La partie pilotage où je vais revenir justement ici,
Si la mise au point veut bien se faire, la partie écran est vraiment super ergonomique, super lisible et le moindre réglage est vraiment très intuitif et vous vous y retrouvez très facilement. Donc de plus, je me répète, il est vraiment super lumineux cet écran. Donc là je suis vraiment en plein soleil, hein. Le soleil il est juste ici, il me tape sur la tronche de pleine face et il n'y a aucun problème, vous voyez super bien ce qui se passe. J'ai également mis en point positif le fait que ça soit un vélo qui est parfaitement légal. C'est vraiment bien de le souligner puisqu'on peut l'utiliser sans aucun problème et en étant tout à fait en adéquation avec la législation, c'est-à-dire un moteur qui ne dépasse pas les 250 watts et une vitesse maxi qui ne dépasse pas les 25 km/h. Le vélo est également disponible en Europe. Je vous invite à vous rendre sur le site de Escute que je mets en commentaire si vous voulez acheter le vélo. Donc moi je l'ai reçu en à peu près une semaine, comme à peu près tous les produits qui sont expédiés d'Europe. Il n'y a vraiment aucun problème. En plus le vélo est quasiment monté quand vous le recevez, comme la plupart des autres. Et en plus il était super bien emballé et livraison super rapide. Ensuite on va attaquer les points négatifs, les choses qui m'ont un petit peu déçu sur ce Nettuno Pro. Donc j'ai trouvé ça vraiment dommage qu'ils aient mis des freins mécaniques à câble et pas du frein hydraulique sur un vélo de cette gamme là. J'ai trouvé ça aussi dommage qu'ils aient mis une lumière arrière sur batterie et non une lumière connectée. Ça aurait été vraiment beaucoup plus simple et beaucoup plus adapté quand on voulait éteindre ou allumer l'éclairage. Et j'aurais aussi aimé qu'ils nous fournissent un klaxon électrique et non un klaxon standard mécanique comme on voit ici. Et la dernière chose que j'ai à lui reprocher, c'est pas grand chose, mais c'est la qualité des garde-boue. Comme beaucoup, hein, les petits garde-boue en plastique qui sont fournis avec le vélo quand ils sont pas fixés avec des potes de fixation latérales en métal. C'est un peu de la daube, hein, faut pas se mentir, ça brinque-balle un peu dans tous les sens et ça a tendance à taper contre la roue et ça fait des bruits assez désagréables. Allez, on arrive à la partie conclusion où je vais vous dire globalement ce que je pense de ce Nettuno Pro. Pour ceux qui recherchent un VTT électrique avec une vraie assistance grâce au capteur de couple, tout en étant parfaitement légal, le Nettuno Pro est le compagnon idéal pour vos sorties. En effet, son rapport qualité-prix face à la concurrence en fait un redoutable adversaire, malgré quelques petits défauts comme l'absence de frein hydraulique ou de lumière arrière. Malgré tout, ces petits défauts sont facilement corrigeables et je vous recommande vraiment ce Nettuno Pro qui est vraiment une expérience VTT exceptionnelle grâce au fameux Bafang M410 avec son capteur de couple. Et voilà, nous arrivons à la fin de cette vidéo. Merci de l'avoir regardé jusqu'au bout. Je vous demande encore un petit effort pour vous abonner à ma chaîne et à mettre un petit like, ça m'aide vraiment beaucoup. Allez, merci à tous, salut et à bientôt.